الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Гурищ, МигӀраж абулеб жо ккола щиб? Гьанже Исра, МигӀраж кӀиего цадахъ букӀуна. Ну, гьанже дун гуро кӀалъазе гьоларо гьанже. Дун гуро кӀалъазе. Гьанже МигӀраж, Исра абулеб жо кӀиябго. Исра абулеб жо ккола къаси сардилъ, гӀалайгьиссалам авараг, Маккаялдаса, Масжидул ХӀарамалдаса, дова Палестиналда бугеб, моцӀрол нух бугеб бакӀалде, сардилъ Иерусалималде, Байтул Мукъаддасалде вачун, мажгиталде вачи, Масжидул ХӀарамалдаса Байтул Мукъаддасалде вачи. МигӀраж абула Байтул Мукъаддасалдасан зодове ГӀаршалде, Аллагьгун кӀалъаялде вачин. Гьеб цохӀо сордоялъ, сордоялъулги, гьанже гъоб рухӀияб рацӀцӀадалъун бугеб жоялъе заман къваригӀунарелъул. Заман буго нилъер гьаб ракьалдаса бижараб материальный жоялъе къваригӀуна заман. Сордоги къваригӀуна, къоги къваригӀуна, манзилги къваригӀуна, заманги къваригӀуна. Амма Аллагь илагьияб жоялъе, рухӀияб жоялъе, гьеб рухӀияб рацӀцӀалъиялъе заман къваригӀунаро. ГӀалайгьиссалам авараг гьеб МигӀражалде ахӀун, Жабраилас вачун унаго хӀетӀе тункун бегараб гулгун парччи, бегаралъин гӀодов тӀун бахъиналде авараг гьеб зобал ракьалги сверун, щибаб жоги бихьун, абун нахъвуссун рокъов вачӀана. Заман къваригӀунаро гъолъе. Гъолъ буго гьаб рухӀияб, динияб рацӀцӀалъи жинде щвалде щун камилго щварав чиясе заманалда жани заман батулеб. ГӀемераб жоялъе заман батула рацӀцӀалъи щварав чиясе. Нилъ гьадин чорокал чагӀазе сордоялъ балагьизе къо щун батула, къоялъ балагьизе сордо щун батула. Нилъее заман гӀоларо щинаб жо гьабизе. Гъози гӀола. Гьанже гьеб МигӀраж абулеб жо зобалазде иналъул нилъеца цебе бицунги букӀана, нилъеца жакъа дагьаб жо бицина. Аварагас, гӀалайгьиссалам, Масжидул ХӀарамалдасан Жабраилги вачун, гьеб Байтул Мукъаддасалде, Иерусалималде, Палестиналде, мажгиталде иналъул гьоркьоб, гьеб промежутокалда гьоркьоб ккаралъун бугеб жо. ГӀалайгьиссалам авараг МигӀражалде ахӀиялъе гӀилла буго, аварагас гӀемераб гӀакъуба-къварилъи бихьана, жинда тӀадкъаралъун бугеб авараглъи, рисалат, дагӀват гьабулаго. ГӀемераб къварилъи бихьана. 10 гӀадинаб соналъ Маккаялда жиндирго росо, жиндирго кьибил-тухумалда жаниб, Аллагьас тӀадкъаралъун бугеб иш билълъанхъизабулаго, билълъанхъуларого. БилълъанхъунгутӀиялъе гӀиллагиха, гӀалайгьиссалам авараг гьагъаб дагӀват, рисалат, дин тӀибитӀизабулеб мехалъ бищун модалаб букӀана Маккаялдаги сверухъ ругел росабалъги бечелъиги ханлъи, цинги тухум-кьибил, гӀарац, бечелъи. Гьеб жо букӀана бищун модалаб бугеб жо, жакъа нилъер гӀадин. Гьанже гӀицӀа щивниги я цохӀониги нахъа цевеса вахъине вацги гьечӀев. Гьанже эменги гьечӀев, эбелги гьечӀев, щивниги кодов хъатикь жо бечелъиги гьечӀев, хъвазе-цӀализеги лъаларев, ракьалъул культура, гьеб щиб буго жоги лъаларев. Аварагас, гӀалайгьиссалам, зодосан тӀадкъаралъун бугеб рисалат, нубуват, гьеб тӀибитӀизабизе кканани, гӀемераб гӀакъуба бихьана гъосда. ГӀадамаз жив къабул гьавуларого. БичӀчӀананиги, лъананиги босуларого. Гьеб къварилъи-захӀмат ракьалда ругеб халкъалъ авараг, гӀалайгьиссалам, къабул гьавичӀеб мехалда, гӀемераб гӀакъуба-къварилъиги гьесда бихьараб мехалда, гьагъаб гӀакъуба-къварилъи бацӀцӀине, гьагъаб чуризе, гьесда бихьараб захӀматалъе данде нигӀмат лъун, аварагасе Аллагьас МигӀраж кьуна. Жинда цере рукӀанщинал аварагзабазе лъиениги кьечӀеб. Живго нилъер аварагас тӀалаб гьабун гуро, живго авараг Аллагьас тӀалаб гьабун. Цере рукӀарал аварагзаби Ибрагьим вукӀаниги, Муса вукӀаниги, ГӀиса вукӀаниги, Адам, НухӀ рукӀаниги, гьагъал чӀахӀиял аварагзаби Аллагьасдехун мунажат гьабизе кӀалъазе ккананигицин, жодоца гӀемераб тӀалабги гьабун, гӀемералъун бугеб гьариги гьабун, хадуб гурого щвечӀеб букӀана гъоб. Гьав аварагас, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъалдасан Жабраилги вачӀун, жинцаго буракъ, алжаналъул буракъги рекӀине кьун, Аллагьас ахӀарав вукӀана гьаниса дуе Байтул Мукъаддасалдеги, довасацинги Сидратул Мунтагьаялдеги, ГӀаршалда гъоркьеги, Аллагьгун кӀалъазеги, Аллагьасинги гьесие кьуралъунги сайгъат-подаркаби кьезеги. Гьеб жо аварагасе кьуралъун бугеб тӀокӀлъи нигӀматазул бищун кӀудияб нигӀмат буго. Цоги нигӀматал малъичӀого. Умматалъеги бугеб нигӀмат буго гьеб. Гьанже гьев авараг, гӀалайгьиссалам, буракъги баччун вачӀарав Жабраил малаик, сардилъ аварагги вахъинавун, мун Аллагьас ахӀулев вугилан абизе. Гьев аварагги вачун, гӀалайгьиссалам, буракъалда рекӀине авараг лъугьараб мехалда, буракъалъ рачӀ багъаризабун, цинги рокьукълъи лъазе гьабураб. Гьеб мехалъ Жабраилас абураб буго гъолда кверги тӀалъун: «Гьасдаса хирияв чи дуда тӀад жеги рекӀинчӀо, рекӀинеги гьечӀо, мун чӀа». Гьебги чӀун, гьелъ къабулги гьабун, рекӀун рилълъарал руго цинги Байтул-Мукъаддасалде, Иерусалималде, Филистиналде, жугьутӀазул мижит авла жакъа долда. Доб буго кинабниги нилъер аварагасда щвезегӀан гъоркь рукӀаращинал чаналиго азарго аваразаби жанир рещтӀараб бакӀ буго доб. Долда Ал-Байтул-Мукъаддас кколаха, рацӀцӀалъиялъул, зодосан бачӀаралъун вугев аваразазул, Аллагьасул тӀахьазул рацӀцӀалъиялъул рукъ абулеб жо ккола доб. ЖугьутӀазул церукӀар аваразазул къиблаги букӀана гьеб. Гьенир рикӀкӀен гьечӀел гӀемерал аваразазул хабалги руго. Жиб хирияб бацӀцӀадаб бакӀ буго доб. Гьанже гьенир щвараб мехалъ аварагасда тӀоцебе нуха ратулел руго, рихьизарулел руго аварагасда пахьул малъаз, маххул гӀадинаб малъа, къвакӀараб малъаз жодорго гьумер кӀалги, жодорго кири-метӀерги хъарсулел чагӀи рихьизарулел руго. Аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалам, Жабраиласда гьал чагӀи щал чагӀи абун. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, гьал чагӀи ругила дуниялалъул рокъоб жодоца диналъул вацал гӀагарлъи къварид гьабурал гъибаталдалъун, цинги жодор керенги къварилъизабурал гъибатал гьарун, бугьтабилъун, жодоца гьезул гӀадамазда гьоркьор рихьулареб хӀал гьумер куцалъулги гьабурал. Ай гъибатал чи инжит гьавунха. Инсанас бищун берцинаб бакӀ бугила керенги бетӀерги, гьумерги бугеб, кӀалги бугеб, гӀундурги ругеб, бералги ругеб, мегӀерги бугеб. Щибаб бакӀ гьеб гьумер хъасулел гьагъал малъаз, пахьул малъаз, керен хъасулел. Гьал чагӀи ругила жодоца жодор диналъул вацазе, гӀадамазе гъибаталалъун зарал гьабурал, гъибаталалъун керен къварид гьабурал, гьумер кӀал хвезе гьабурал чагӀазе бугеб гӀакъуба-гӀазаб бугила. Гьелда хадув аварагас, гӀалайгьиссалам, бихьизабулеб буго херай чӀужу. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, Жабраиласда: «Гьай гӀадан щий чӀужу гьай?» Жабраилас бицунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалам, гьав вугила авараг, дудаса хадуб дуниялалъул нахъе хутӀараб гӀумру гьай херай чӀужуялъул нахъе хутӀараб къоязда бащадаб гуро гьечӀила. Мун вугила дуниялалъул ахиралда вачӀарав. Херай чӀужуялъул гӀумру дол кигӀан мех нахъе батаниги, гьедигӀан мех гурого гьечӀо, дуде щвезегӀан букӀараб дуниялалъул дудаса хадуб нахъе. Гьеб херай чӀужуялъул гӀадина, херай чӀужуялдаса гӀадина гурого пайдайги хайирги бихьизе сурат букӀаниги, хӀакъикъат дуниялалъул букӀинеги гьечӀила. Гьелдаса гӀадин гуро пайдаги босизе гьечӀила дуниялалдасан. Гьелдаса хадубги, гӀалайгьиссалам, аварагасда бихьизабулеб буго цо гӀадан нухалъул битӀараб нухдасан хьибилалдасан унеб, гьанив вачӀаги ахӀулеб. Ай нухдасан кьурун, квегӀарахъалдехун вачӀа абун ахӀулеб. Аварагас, гӀалайгьиссалам, абулеб буго Жабраиласда гьаб нухдасан цояб рахъалде ахӀулеб гьав щив чи абун. Жабраилас баян гьабулеб буго, гьев вугила Иблис, шайтӀан. Дуниял бижаралдасан, Адамидаса бахъараб дуде щвезегӀанги, дудаса дуниял хвезегӀанги, битӀараб хӀакъаб дин исламалдаса чи мекъаб нухалде жиндего гьетӀизе ахӀулеб. Гьев кӀиябго битӀараб диналъул нухги, гьетӀараб иблисалъул нухги кидаго цоцалъ багъун, ахир хӀасилалда бергьаралъ къураб къезабун вукӀинеги бугеб. Гьелда хадув, гӀалайгьиссалам, аварагасде рагӀулеб буго берцинаб гьаркьидалъун кьолеб салам, цо нухалъги, кӀиго нухалъги, лъабго нухалъги такрарлъулеб буго кьолеб салам. Цинги аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалам, Жабраиласда гьаб гьаракь щиб, гьаб салам лъил абун. Цинги Жабраилас абулеб буго, дуца данде салам буссине гьабе, гьеб буго дурго цинги миллаталъул эмен Ибрагьим Халил, гьесул салам буго, Мусал салам буго, ГӀисал салам буго, аварагзабазул саламал руго, дуца руссине гьаре, дур диналъул вацазул саламал руго гьел абун. Цинги гьел саламалги руссинарун, гьанже Байтул Мукъаддасалде, Иерусалималде щвараб мехалъ, аварагасе киналниги жинда цере рукӀанщинал аварагзабазул доб мажгит цӀун нахъа кьер гьабуна, нилъер аварагас, гӀалайгьиссалам, гьеб бакӀалда кӀиго ракагӀат гьезе имамлъи гьабунги бана. Гьеб букӀана кинавниги, нилъер аварагасде букӀарабщинаб дин, нилъер авараг гьеб МигӀражалъул сордоялъ Аллагьас тӀалъизе бугеб диналда жанибе, аварагги цевехъанлъун гьавун, аварагасда нахърилълъун, аварагас камил гьабизе, аварагасул диналда жаниб, гьагъа кӀолго аварагзабазул дина эсул диналда жаниб букӀин, жал дуда нахърилълъарал рукӀиналъе гӀаламат букӀана гьеб. Гьенисан авараг, гӀалайгьиссалам, вачана зобалазде. Иргадал эхеде вачана буракъалдаги рекӀун, щиваб зобги рагьун, тӀасияб зобалдехунги виччан, изнуги тӀалаб гьабун эхеде вачана. Ахиралда щинаб зодо аварагасда рихьулел рукӀана, дандчӀвай гьавулев вукӀана аварагзабазги, цо-цо аварагас дандчӀвай гьавулев вукӀана, щивав зодо ругел малаикзабацаги мархӀаба кьолеб букӀана, саламги буссинабулеб букӀана, тӀаде рахъун адаб-хӀурматги гьавулеб букӀана. Жиб-жиб зобалъе сипатги гьабулеб букӀана. Гьаб гьаваялъул буго, гьадаб лъималъул буго, гьадаб цинги гӀарцул буго, гьадаб цояб меседил буго, гьаб тӀубараб бацӀцӀадаб нуралъул буго абун, щибаб зобалъе суратги, сипатги гьабулеб букӀана буги-буги жоялъул. Ахиралде Сидратул Мунтагьа, Жабраил малаикасул макъам лъугӀараб бакӀалдеги вачун, Жабраилас цинги нух битӀагиян тӀубитӀун ана, тӀокӀа дир эхеде макъам гьечӀо. Дун гуреги жиб-жиб малаикасул хасаб макъам букӀуна тӀаде бакӀечӀеб. Кинабниги макъамалги гъоркьа тун авараг гӀалайгьиссалам эхеде ана. Аварагасе ракӀалъе щолалъиялъе, гьалмагълъиялъе цеве чӀун цадахъ гьалмагълъун Абу-Бакар асхӀабасул суратги букӀана. Аварагас цадахъ гьалмагълъун гьанса Абу-Бакар асхӀаб вукӀана цадахъ гъосда. Гьаб букӀана гъосул ракӀ щолалъиялъе цадахъ вугел гьудул, зобалаздаги жиндир гьудул ругел, ракьалда жиндир гьудул ругел Абу-Бакар абураб. Гъосул ракӀ щолалъиялъе Абу-Бакар асхӀабасул сурат, сипат букӀана гъосда цадахъ эхеде битӀунеб. Гьеб мехалъ, гӀалайгьиссалам, аварагасда байбихьараб буго нилъер аварагас, Жабраилас абуна гъосда, гьанже мун Аллагьгун кӀалъалеб макъамалде, гӀаршалде гъоркье щвана, гьанже дуца Аллагьасулгун мукалама, диалог, кӀалъай байбихьизе бегьула. Гьеб мехалъ абураб буго аварагас: «Ат-тахӀиятул мубаракатус салаватут тӀайибату лиллагь», – абун. Аллагь дуе бугила ралел какалги, гьарулел кӀодолъабиги, цояз цоязе гьарулел адаб-хӀурматалги, гӀоде-тӀаде къулиги, цинги бацӀцӀадабги лъикӀабги кинабниги жо Аллагь дуе буго. Ай, бацӀцӀадабги, рухӀиябги, лъикӀабги жо дудасан бачӀараб буго, гьекинабги жо дуеги буссуна Аллагь абун абуна аварагас. Гьанже Аллагьас данде гъосда жаваб кьуна. Гьанже: «Ассаламу гӀалайка айюгьан набийю ва рахӀматуллагьи ва баракатугь». Аллагьасул салам дуде буго, я гьав дида цеве чӀарав Бичасул авараг. Гьагъадин Аллагьас гъосе салам кьуна хитӀабалдалъун. Цинги жинда хас гьабун салам кьеялъе гӀоло аварагасе, гӀалайгьиссалам, умматалъул ургъел гьабун гьеб бакӀалда бокьана. Гьадаб Аллагьасул саламалъулъ гӀахьаллъизе данде аварагас абуна: «Дидаги, дир киналниги лъикӀал лагъзадеридаги, дида иман лъуращинав чиясда, аварагзабаздаги, малаикзабаздаги, киналниги жиназдаги инсаздаги буго гьеб дур салам, дидаго гӀадин». Абуна аварагас: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Гьадин жаваб кьуна аварагас. Цинги гьеб аварагасулги Аллагьасулги мукалама, диалог, кӀалъай рагӀаращинал, гъол рихьаращинал, зобал-ракьал, зобалда ругещинал малаикзабаца нугӀлъи гьабуна: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». НугӀлъи буго нижер хӀакъикъаталда Аллагь цо вукӀиналъе, аварагги МухӀаммад Аллагьасул ахирисев, аварагзабазул ахирисев, бацӀцӀадаб камилаб диналдалъун тӀолго динал жанир рачарав авараг МухӀаммад авараг вукӀиналъе нугӀлъи буго абуна малаикзабаца. Гьелда хадуб салаватги. Аварагас Аллагьас битӀе абуралъумаги дицаги битӀула, малаикзабацаги битӀула, нужецаги битӀе гьав аварагас салават абураб, гьеб буго, цинги какилъ данде гьабуралъумаги Аллагь аварагасул кӀалъай ккола гьеб аттахӀияту. Цинги алхӀам ккола Къуръаналъулго эбел, кинабниги Къуръаналъул, тӀолго Къуръаналъул хӀасил жинда жаниб бачараб алхӀам. Гьанже гьаб нилъер какалъе вахъун чӀейги, накабаде къулиги, суждабазде инги, аттахӀияталъе гӀодов чӀейги, гьел суратал руго аварагасда МигӀражалде унаго зодоб, щинаб зодоб батараб батӀи-батӀияб форма-къагӀида малаикзабазул, цоял ратала эхетун, рижараса нахъе хвезан эхетун Аллагьасе тасбихӀ гьабулел. Гьанже цогиял ратарал накабаде къулун, гӀоде къулун Аллагьасе тасбихӀ гьабулел рижаралса нахъе. Авараг вачӀиндал тӀаде рахъун, гъосе адаб гьабун, салам буссинабурал, цоги ратарал рижараса нахъе ракьалде гӀодоре гьетӀун, суждаялде ун Аллагьасе тасбихӀ гьарулел, авараг тӀаде вачӀина салам кьун тӀаде рахъун, нахъоги нахъа гъобо суждаялде арал. Гьагъал малаикзабазе бугебщинаб хиралъиги, дов жинда дандчӀваращинаб аварагзабазе бугебщинаб диналъул рацӀцӀалъиги, аварагасе бокьана жинде щваралъумаги гьадаб МигӀражалъул кӀодолъиги, гьадаб жиндир гьабураб адаб-хӀурматги, Аллагьасул бугеб доб хитӀаб-кӀалъайги, гьадаб лаззатги, гьадаб рахӀатги, гьадаб хӀалхьиги, гъоб диналъе кумек гьабулаго жинда бихьаращинаб гӀакъуба-къварилъи бацӀцӀиналъе, гьагъаб чуриялъе. Щинаб жиндие хас гьабун гуреб умматалъего сайгъатлъун гьадаб умматалъе Аллагьасдасан босизе, сайгъат каклъун босизе. Гьадаб зобалда бугебщинаб аварагзабазулги, малаикзабазулги сипатги данде гьабун, дозул суратги данде гьабун, дозул гьавулев вукӀараб тасбихӀги данде гьабун, Къуръаналъул эбеллъун бугеб алхӀамги данде гьабун, Аллагь аварагасул ккараб кӀалъай аттахӀиятги данде гьабун, гьадаб мигӀраж, гьадаб зобалазде араб сордоялъул гьадаб хӀикмат жаниб лъураб как умматалъе парз гьабуна Аллагьас. Щуябго как. Гьеб буго диналъул аслулъун буго гьеб. Щуниги Жабраил гьоркьоб ккечӀого, гӀицӀав Аллагь аварагас цоцазда гьоркьоб чи гьечӀого, парда гьечӀого, цинги аварагасда Аллагьас тӀадкъараб. Гьагъаб как аварагас абулеб буго, цинги дуниялалъул жинде бокьулеб жо, берцин махӀал ратаниги, цинги руччаби ратананиги, гьеб гьадинго цецӀагӀ дагьаб жо бугила жиндир берзул канцӀаги, рекӀел пихъги какалда жаниб лъун бугила Аллагьас. Цоги бокьулеб жо гьадинго тарасда гьениб дополнительный жо бугила, гьагъаб как бугила бищун жиндир берзул канлъи, рекӀел пихъ, Аллагьгун кӀалъай, мигӀражалъул тӀокӀлъи хӀикмат жинде какилъ бугила. Гьадав аварагас гьагъалдаса нахъе диналъулъ бихьанщинаб гӀакъуба-къварилъи бацӀцӀине, щиб ургъел кканиги, щиб къварилъи кканиги авараг Билалида абулаан: «أرحنا يا بلال», дуца ниж рахӀат гьаре, захӀмалъи, къварилъи, унта-щокълъиялдасан, гӀадамазул варагӀунгутӀиялдасан, какги ахӀун, какде рахъун чӀезарун ниж рахӀат гьаре, дуниялалъул захӀмалъи, къварилъиялдасан. Доб мигӀражалда бугеб тӀокӀлъиги хиралъиги рагьиги аварагасе гьалда какалда жаниб лъун букӀана. Гьаб как баялдалъун, суннатал как банги, фаризаяб как банги, гӀадамаздасан бачараб захӀмалъиги къварилъиги хӀалкъайги аварагас тӀаса рехулеб букӀана мигӀражалдалъул тӀокӀлъи хиралъиялдалъун, гьаб какалдалъун. Гьагъаб как аварагасе гуриги умматалъе гӀам гьабун, цадахъазе лъураб буго, гьадаб мигӀражалъул тӀокӀлъи хиралъи жаниб бахчараб. Гьеб буго нилъее Аллагьас кьураб нигӀмат кколеб буго, нигӀматазулги нигӀмат, кӀудияб нигӀмат кколеб буго как. Дуниялалъул рокъобги, гьадинго диналъул хӀубилъун хал гьабичӀониги, гӀадамасе, гьадинго гӀадат хӀисабалда босананиги, инсанасе материалнаги пайда бугеб, хайир бугеб, рацӀцӀалъи бугеб, цинги чорхое сахлъи бугеб. Живго Аллагьасул рахъ босанани гьадаб тӀокӀлъи хиралъигиха. Доб хал гьабичӀо, гьанде материални хал гьабунаниги гьавгощинаб пайда хайир жина жаниб бугеб. Ахираталдаги тӀоцебе жиндир хӀисаб гьабулеб. Какие бергьанани хутӀаращинаб жоялъ кьезе ракӀалдаго букӀунареб. Какил хӀисабалъе къунани тӀокӀаб сундалъунги бергьине ракӀалда букӀунареб. Гьанже суал букӀана, суал бихьула. Щазалияб батлахъани, сажалияб хъун, щазалияб вирд бугев чияс, радалги бакъанидаги, сабла къадиясдехун гьабулаха рабитӀа. А хутӀараб заманаялъ лъидехун гьабилеб? Вирд кьурав устарасехунищила, ялъуни сабла къадиясехунищила гьабилеб? Гьанже рабитӀал абулеб жо. Гьев ккола жинца вирд босаралъун вугев чиясул ракӀалда ракӀ бухьун гьагъав вокьун, гъосулгун магӀнавияб гьалмагълъи сухӀбаталда вукӀиналда абун. Кидав нилъеца вирд босарав чӀагояв устарасул эв вихьулеб бакӀалда вугеб мехалъ, кидаго дуца дур ракӀ гьев вихьулев устарасул ракӀалда битӀизабула. Гьесул ракӀалдасан босула дурго ракӀалдехун рацӀцӀалъиги, баракатги, лъикӀлъиги гьесул ракӀалдаса босула. Гьев дур вирд дуца босарав устар вихьулеб бакӀалда гьечӀев, мун рикӀкӀалъарав, мунго дутӀав вугевщинаб мехалда, духъе кьураб рабитӀаялъ устарасдехун буссинабула дуца ракӀ. Гьесдасан босула. Щайгурелъул рабитӀаялъул устар рукӀуна, щвалде щун жин нилъеде гьоркьоб бачӀуналъун бугеб иблисги, шайтӀанги, нафсалъулги чорохлъи жинца бухӀулеб, рацӀцӀалъиялъул нурлъун рукӀуна рабитӀаялъул устар. Гьев рабитӀаялъул устарасе ракӀалдехун ракӀ балагьизабун, гьев вокьун, гьесул пикруялда, гьесул хиялалда вахъун чӀун ватаниги, вегун ватаниги, хӀалтӀулев ватаниги, рокъов ватаниги, къватӀив ватаниги, гьев рабитӀаялъул устарасулгун пикруялдаги, хиялалдаги, гьесдехун рокьиялдаги, гьесул пикруялдаги жив вугегӀан заманалда, нилъеда гьоркьобе нафсалъулги шайтӀаналъулги чорохлъи бачӀунеб гьечӀо. Ай чорохлъи хъублъиялъ нилъ хъуб чорох гьарулел гьечӀо. Гьеб буго гьелъул къагӀида. Вихьулеб бакӀалда вугеб мехалъ, нилъерго чӀагояв устарасулгун букӀине ккола гьалмагълъи, рекӀелаб гьалмагълъи, рокьиялъул гьалмагълъи. Вихьуда гьечӀищ, рабитӀаялъул устарасулгун букӀине ккола. Шазалияб батани сабла къадиясул, Накъшбанди ратани МахӀмуд афандиясулгун. Гьеб буго гьелъул къагӀида. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لله الذي, гьалъул цо дагьаб магӀна щвелеб, цо магӀна гьаниб. Аллагьасе рецц буго, жиндир лагъ аварагха МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам къаси Масжидул ХӀарамалдаса Масжидул Акъсаялде жинца вачарав, гьев аварагасда парзги гьабурав умматалъего гӀибадатал, гӀибадатазулго бетӀераб гӀибадат как тӀад гьабурав. Жинца гьев авараге хера гьавурав, хутӀанщинал гъоркь рукӀарал аварагзабаздаса. Жинца гьев аварагасул МухӀаммадил динги хера гьабурав гъоркь рукӀарщинал диналдасан. Жинца гьев авараге щула гьавурав, къуваталде вахинавурав, асхӀабзабиги кьун хириял, умматалъе церехъабилъун жал ругел, халкъ жода нахъбилълъунеллъун ругел. НугӀлъи буго нилъер Аллагь цо вукӀиналъе. Аллагь цохӀо вуго, шарик гӀахьаллъи щибниги гьечӀо Аллагьасе. Аллагьас жиндир ХӀабиб МухӀаммад жиндир къудрат хӀалкӀолъиялъун щвезе гьавуна Сидратул Мунтагьаялде. НугӀлъи буго нилъер гьев авараг МухӀаммад Аллагьасул лагъ вукӀиналда, гьесул расул, чапар вукӀиналда. Мунагьал, гӀайибал жодор ругел, кабаирал, ккола чӀахӀиял мунагьал ругезулги шафагӀат жинца гьабулеллъун жив вугев махӀшаралъул къоялъ. Аллагьасул салат-салам лъеги гьев аварагасе, гьесул агьлуялда, асхӀабзабазда, агьлу-байталда киназдаго. Васият буго Аллагьасул лагъзал, тӀоцебе Аллагьасдасан хӀинкъайила абун, Аллагьасдасан хӀинкъа, гьесиеги мутӀигӀлъе. Аллагь жиндасан хӀинкъаравго мутӀигӀав чагӀигун цадахъ вукӀуна. Айюгьаннас. Исра абулеб жо буго, къаси авараг рекӀун вачин Масжидул ХӀарамалдаса Масжидул Акъсаялде. МигӀраж абулеб жо ккола зобалазул рахъалде эхеде вачин, Сидратул Мунтагьаялде щвезегӀан. Гьенисаги ила ма ша Аллагьу, Аллагьасе бокьараб бакӀалде, гӀаршалде, Аллагьасул хитӀаб гьавулеб бакӀалде щвезегӀан эхеде вачи. ХӀайсу илтакъал халикъу бил махлукъ, жинца халкъ вижарав Аллагьги, жинца вижарав махлукъ аварагги кӀиялго дандчӀвараб бакӀ. Ва афада гӀалайгьи, Аллагьас гьев аварагасе чвахизабураб, минан нури, жиндир нуралдасан щиб чвахизабураб? Ан-нур аллази ата бигьи МухӀаммадун саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам илал башарияти жамгӀаа, кинабниги инсанияталдего, гӀаламалъего МухӀаммад аварагас бачӀаралъун бугеб нур, гьадаб сордоялъ Аллагьас гьеб нуралдасан гьесие кьураб. Жиндир нуралдасан тӀолго башарияталъего гъос кьуралъун бугеб нур гьесие кьураб. Лакъад канал Исрау вал МигӀраж. Гьадаб МигӀражги Исраги гьеб букӀана сунде гӀоло? Такриман линнаби, авараг кӀодо гьавун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва тасбитан ли фуадигьи, аварагасул ракӀ лъикӀ гьабун, ракӀ щула гьабун. Ва татминан гӀала дагӀватигьи, аварагасул дагӀват, гьелъе гъосе ресал гьарун, санагӀат гьабун. ХӀатта يصبر ولا يجزع», аварагас сабруги гьабизе букӀине дин бачунаго, дагӀват гьабулаго, ахӀулаго, халкъалдаса дандчӀваралъун бугеб зарал-къварилъиялда сабруги гьабизе букӀине, жив чӀвачӀвадичӀого, беспокоиться гьабичӀого вукӀине. Ва гӀемераб гӀакъуба-къварилъи бихьун хадуб, халкъалдасан игьанатал, гӀодигӀан гьави, инжит гьави, басра гьави дандчӀван хадуб. التي لقيها من قومه, жиндирго къавм-тухумалдаса дандчӀвараб аварагасе букӀараб захӀмалъиги къварилъабиги, дарман къотӀиги, гьелдаса хадуб кьураб буго аварагасе доб, гьагъалда сабруги гьабизе букӀине, дагӀваталъе къувалъунги букӀине, ракӀалъе щуралъилъунги букӀине, аварагасе адаб-хӀурматги гьабун кӀодоги гьавун. ولقد كان, гьеб мигӀраж, Исра аварагасул بروحه وجسده, цохӀо рухӀалъе гуро букӀараб, черхги гьанир ракьалда букӀун, рухӀ гуро эсул зобалазде араб, рухӀги черхги кӀиябго ана. ولقد أكرمه الله, Аллагьас гьев кӀодо гьавуна, فأراه بعض الآيات, жиндир Аллагьасул ругел гӀаламатазул, гӀажаибазул цо часть гьесда бихьизеги гьабуна. والتقى بإخوانه الأنبياء, авараг дандчӀвазе гьавуна жиндир цере рукӀарал жиндирго вацал, аварагзабазда дандчӀвазе гьавуна. وصلى بهم إماما, гьел аварагзабазе имамлъи гьабун каки эс бана. Гьев аварагасда Саййидул Жалил, кӀудиявлъун вугев МухӀаммад аварагасда бихьараб буго آيات عظيمة, кӀудиял гӀаламатал рихьана. ومشاهد وصور جمة, гӀемераллъун ругел батӀи-батӀиял сураталги бакӀалги рихьана аварагасда. ليلة الإسراء والمعراج, гьеб Исра-МигӀражалъул сордоялъ. Гьесда бихьана гьеб кин? بعيني بصره, жиндир бетӀералъул беразда бихьана гьесда гьеб. Гьадинго макьилъ гьадин ракӀалда хияллъун гуро. БетӀералъул беразда бихьараб. ووقعت أمامه في هذا الطواف, гьадаб свериялда, зобал свериялда гьоркьоб гьесда цебе чӀезеги чӀараб бихьизе бихьана гьесда. Гьеб бихьаралъун бугеб жо. Гъосе, ما زاغ البصر وما طغى. Инсанас абула, цо гӀажаиб жо бихьана, берал данде къала, берал бецлъула, беразда цинги бихьуларо, хӀинкъула, гьеб щиб жо лъугьинчӀила аварагасе. БукӀине жинда бихьизабураб гьеб гӀажаибалги, гьеб гӀаламаталги щибго нукъсанлъи лъугьинчӀого жин беразда къуваталалъун бихьана, къосинчӀо, гьетӀичӀо берал. Гьанже гьев аварагасул зобал свери букӀана лъида цадахъ? الذي صحبه فيه أمين السماء جبريل. Зобалазул амин жинда абулев, ракьалъул амин нилъер аварагасда, зобалалъул амин Жабраил малаикун цадахъ гьесул гьамаллъиялда букӀана. وكان الرسول, авараг вукӀана, صلى الله عليه وسلم، يسأله عما يرى. Жинда бихьанщинаб жо Жабраиласда гьикъулев, цӀехолев вукӀана. وجبريل الأمين يوضح ويجيب, баян гьабун, жинца жаваб кьолеб букӀана Жабраилас. حتى يكون لنا فيما رآه الرسول. Аварагасда бихьаралъун бугеб гьеб зобалазда бихьанщинаб жо, гьеб букӀана нилъее العبرة والموعظة والدروس النافعة, нилъее мунпагӀат бугеб, пайда бугеб дарсалги рукӀана, вагӀзаги букӀана, хабарги букӀана, нилъее гӀададиса жо букӀичӀо щибго. لقد حدثنا القرآن عن هذه المشاهد. Нилъеда Къуръаналъ бицунеб буго гьев аварагасул МигӀраж Исраалдасан аяталалъ гьадин: بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي, Аллагь вацӀцӀад вуго. أسرى بعبده, жиндирго лагъ авараг жинца вилълъинавурав, ليلا, къаси сардилъ, من المسجد الحرام алдасан إلى المسجد الأقصى вилълъинавурав, моцӀрол нух бугеб бакӀалде, цо лахӀзаталда вилълъинавурав. الذي, гьединаб доб Масжидул Акъса, доб Акъсаялъул ракь, الذي باركنا حوله, гӀемералъун бугеб ахалги хуралги баракат дица жинда сверухъ гьабураб. لنريه, дица гьев гьедин МигӀраж Исраалъе вачана щибизе? من آياتنا, дир гӀаламатал, дир гӀажаибал дица гьесда рихьизаризе рукӀине. إنه, Аллагь, هو السميع البصير, жинда щибаб жо рагӀулев, бихьулев Аллагь вуго. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى وفرض عليه وعلى أمته من العبادات ما هو أحسن وأولى، وفضله على سائر الأنبياء وأيده بالأصحاب الكرام المقتدى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي أوصل حبيبه بقدرته إلى سدرة المنتهى، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله شفيع المذنبين يوم الحشر والجزاء، وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، الإسراء هو الذي أسرى الله به رسوله من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، والمعراج هو إلى حيث السماوات العلى، ثم إلى سدرة المنتهى، إلى ما شاء الله، حيث التقى الخالق بالمخلوق وأفاض عليه من النور، النور الذي أتى به محمد صلى الله عليه وسلم إلى البشرية جمعاء. لقد كان الإسراء والمعراج تكريما للنبي صلى الله عليه وسلم وتثبيتا لفؤاده وتطمينا له على دعوته حتى يصبر ولا يجزع بعد الاضطهادات والإهانات التي لقيها من قومه. ولقد كان بروحه وجسده، ولقد أكرمه الله فأراه بعض الآيات والتقى بإخوانه الأنبياء وصلى بهم إماما. لقد رأى السيد الجليل محمد صلى الله عليه وسلم آيات عظيمة ومشاهد وصور جمة ليلة الإسراء والمعراج، رآها بعيني بصره ووقعت أمامه في هذا الطواف المبارك الذي صحبه فيه أمين السماء جبريل. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم يسأله عما يرى وجبريل الأمين يوضح ويجيب، حتى يكون لنا فيما رآه الرسول العبرة والموعظة والدروس النافعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.